Tapi kata Bapak harus ngomong sama Bu Megawati. Bapak kenapa, Pak? Bapak kenapa kayak gini? Ramal hantu. Salam aku. Hah? Kak, salam dulu aku, Kak. Kak, salam dulu aku. Salam dulu aku, Kak. Ayo, Pak. Rambutnya ini udah parah nih. Rambutnya gimbal banget nih. Coba deh lebang deh. Pak. Ayo, Pak. Bapak dulu menuntut ilmu apa? Ini bukan ilmu. Jadi apa? Awan-awan. Awan-awan itu ibarat jin. Bukan jin, banyak. Langit. Langit itu adalah di atas, Pak. Bapak ini menuntut Ilmu ini macam. coba sembuh, Pak. Bersihin pak, ganti baju mau pak? Ganti baju mau? Enggak. Ini rambut Bapak udah gimbal banget loh. Ya, bimbang anak. Kalau mau lagi masih enggak mana sekolah. Pak, keluarga Bapak masih ada nggak, Pak? Ada enggak ada. Pak, Pak mau mandi pak? Pak, Kita pangkasin rambutnya ya. angkat rambutnya pak ya. Ganti baju mau? Assalamualaikum, halo brother. Ini hari kedua aku mau merayu Pak Zulkifli, mau kita bersihin atau kita potong rambutnya. Tapi dengan kondisi dia sekarang udah apa ya? Aku bilangnya aneh gitu. Dia kenapa kayak gini? Ayo sini. Sensor nih. Pak, jadi gimana nih Bu? Bisa kita bersihin badan Bapak? Bisa, Pak. Deketin lagi. Potong rambut pak. Kita bersihin Pak. Ayo Pak, itu rambut Bapak pun udah ini. Ayo Pak, kita bersihin badan Bapak apa segala macam boleh? Bisa. Hah? Bisa masih. Bisa. Tapi kata Bapak harus ngomong sama Bu Megawati. Bapak kenapa Pak? Bapak kenapa kayak gini? Ramal hantu. Salam aku. Hah? Kak, salam dulu aku, Kak. Kak, salam dulu aku. Salam dulu aku, Kak. Ayo, Pak. Jadi gimana? Ini kita udah bawa ini, udah bawa mesin pangkas nih, kita pangkas rambutnya ya. Ini mesin pangkas nih. Masih. Bray, Pak Zulkifli belum mau dia gitu kan. Ini malah dengan kondisi yang seperti ini gitu. Kemarin kita berhasil untuk potong kukunya yang panjang. Selebih itu kita belum ada ini ya untuk apa ya dibilangnya, untuk ganti bajunya pun nggak bisa gitu. Coba lebang dia katanya sakti ya. Coba bang, mana bang ini lebang? Pak ini kita minum nih, mau minum mineral water. Pak, Minum. Sini ya. saya buka ya. Nah, buka. Bos tadi buka. Ini saya, Pak. Ya, Bang. Taruh aja sini. Mana nih? Ini ngeri. Jadi gimana ya? Untuk ganti bajunya ya Pak Zulkifli nggak mau, dia tiduran aja gini dengan kondisi wajah yang seperti ini gitu. Rambutnya ini udah parah nih, rambutnya gimbal banget nih. Kita nggak apa ya, udah merayunya tapi belum juga gitu. Nggak apa. Pak Zulkifli, ayo dong Pak, kita bersihin Pak, kita bersihin ya. Buku ya, Pak. Buku. Apa? Tapi katanya Bapak mau ketemu Bu Megawati, katanya Presiden Indonesia. Ayo Pak. Kita harus apa nih ya, Bray? Hah? Fer, gimana Fer? Tunggu. Bentar lagi aku diam dulu. Oke Bray, kita ini sabar dulu nih. Kita pelan-pelan nih ya kan. Pelan-pelan kita sabar, tunggu Pak Zulkifli-nya agak-agak normal. Nggak tahu tiba-tiba Pak Zulkifli hari ini ininya bergerak-gerak ya. Kenapa Bang? Kaitannya. Wah bagus. Iya. Padian aja. Iya. Asal ngomong. Asal ngomong. Saya boleh nanya? Saya Coba deh Lebang. lebang deh. Pak. Saya Lebang. Nah, Bapak dulu menuntut ilmu apa? Ilmu ini bukan ilmu. Jadi apa? Awan-awan. Awan-awan itu ibarat jin. Bukan jin, banyak. Langit. Langit itu adalah di atas, Pak. Bapak ini menuntut Ilmu ini macam.
Hah? Emang bisa segini. Enggak. Menuntut Bisa apa segini. Bapak dulu? Emang bisa segini. Enggak. Ini awan-awan. Awan-awan. Awan-awan tuh ibaratnya kayak mana tuh Pak? Awan-awan tuh. Aneh. Soalnya saya Pak baru tahu awan-awan kayak gini. Udah, Lebang nggak jelas nih, usah. Awan-awan gitu. Biar aku turun tangan lu pelan-pelan. Lebang ngomongnya entah ke antariksa, entah mana deh. Assalamualaikum Pak Zulkifli. Pak. Pak, ke rumah sakit boleh Pak? Saya bawa ke rumah sakit ya. Oke Bray, dia katanya pengen apa ya? Harus Bu Megawati yang ngomong gitu. Oke. Pak. Dia mau ngomong sama Bu Megawati katanya. Coba kita buka ininya ya, buka YouTube-nya. Dia nggak tahu udah ganti presiden keberapa kali. Dia taunya presiden Indonesia Bu Megawati gitu. Potong rambut, biar bersih. Aku Ferry sama Lebang Mau ya? dari kemarin ngerayunya nggak mau dia. Nanti telepon Bu Megawati. Oke, Mau Bapak? coba Itu aku kenapa sakit Pak? putar video YouTube Bu Megawati ya kan. Sperma. Ini dia. Sperma. Pak, ini Megawati Pak. Tapi katanya ini Megawati. Pak, Bisa presiden itu perempuan. Mulai sekarang presiden kelima. Keren kan? Gading-gading punya. tapi katanya ini immigration atau apa profesional apa sih? Saya pun kurang paham. Lo yang orang udah kejadian. Ini Pak, boleh lihat Pak. Dikit lagi. Bray, Sampai nggak tahu tiba-tiba nih. Nggak tahu tiba-tiba Pak Zulkifli ininya bergerak-gerak sendiri. Aku pun Katanya awan-awan. nggak paham aku gitu. Dari kemarin kita ya Bang. Dari kemarin kita ya kan. Dari kemarin kita coba untuk membersihkan Pak Zulkifli ya. Pak Zulkifli tetap berbaring di sini aja gitu. Ini lokasi kita di daerah mana nih? Dari mana Bre? Komplek Minda. Komplek Bumi Indah. Pak Zulkifli menurut dari warga sini katanya dia udah 2 tahun tiduran di sini aja gitu. Jadinya penasaran kan? Dari semalam dia kenapa nggak mau gitu. Diajak komunikasi pun Pak Zulkifli ngomongnya entah gimana gitu. Ini sekarang posisi malah kayak gini. Pak Zulkifli, kita ke rumah sakit boleh? Enggak. Hah? Biar cepat sembuh Pak. Bersihin Pak, ganti baju mau Pak. Ganti baju mau? Enggak. Ini rambut bapak udah gimbal banget loh. Ya, bimbang anak. Kalau mau lagi masih nggak sekolah. Pak, keluarga bapak masih ada nggak Pak? Nggak ada. Keluarga bapak sekarang nggak ada? Di Batam ada? Oke Bray, nah ini kita udah bawa persiapan kan untuk mencoba pangkas atau ganti bajunya, tapi Pak Zulkifli deh nggak mau. Ini. Oh, kasih tau dulu, kayak mana Li? Hah? Ya nggak mau dia. Ada cara lain? Ada cara lain Bray? Sini. Nah, mungkin butuh kesabaran mungkin ya. Nah, dari kemarin kita soalnya udah merayu Pak Zulkifli untuk dibersihin, tapi gini kan Udah dua hari kan. 2 hari ya. Ya, 2 hari. Rupanya tuh 2 hari lagi mulutnya katanya awan-awan. Nah, sekarang tiba-tiba datang, kami datang tiba-tiba kondisinya kayak gini, aku bingung. Bisa lihat. Katanya awan-awan. Hah? Awan-awan. Jadi untuk keluarga Pak Zulkifli yang melihat ini, ya bolehlah informasikan ke kita gitu kan, biar Pak Zulkiflinya biar hidup layak gitu ya kan Lebang? Iya, Pak. Gimana Lebang? Ya, harus minta apa lah. Tadi minta tolong keluarganya harus cepat dibawa lah dia. Ya, soalnya ini Pak Zulkifli ngomongnya dia kadang-kadang apa ya? Immigration apa ya? Ini sekarang ngomong dia katanya awan-awan ini. Nah, sekarang kalau dia ngomong ini gerak-gerak sendiri gitu. Awan-awan langit. Ferry sama Lebang tadi udah coba rayu-rayu juga tapi nggak mau.
Gimana bre? Ini nggak berhasil kita, ini udah gagal yang untuk kedua kalinya kita ke sini. Harus penuh kesabaran lah ya, melalui bapak ini, Pak Zulkifli. Oh, gimana ya? Bingung kita ya. Kita tanya pun dia, awan-awan lah ke bapaknya. Pak, Pak mau mandi Pak. Pak, Kita pangkasin rambutnya ya. angkat rambutnya Pak ya. Ganti baju mau. Kabar oke. Kita ini dulu lah. Kita sudahin dulu lah menurut aku. Udah hari kedua nih. Kita harus ready lah nih, harus bisa lah nih. Pak, orang dulu tuh. Mana kamu enggak? Udah hari kedua nih. Pokoknya kita harus berhasil lah nih kita bersihin bapaknya. Harus keluar dari sini. Bapak ini tiduran aja. Harus ditangkap. Kok berani ngangkat ya? Berani. Cuman nanti marah dia men. Jawa kuncinya Jawa. Dia pernah kita bagaimana? Peri takut dia. Gimana? Jangan setelah kau nak ngangkat ya. Kok berani Nas? Boleh-boleh ya. Cuman kasihan dia nggak bisa dipaksa men. Ya kita harus sabar dulu, kita tunggu waktu yang tepat sampai dia mau gitu. Oke? Kita sudahin aja untuk hari ini. Ya nanti kita coba datang lagi besok gitu kan. Gimana Bang? Oke, besok kami akan datang lagi menuju bapak ini supaya bisa dipangkas rambutnya. Oke, Per, penutupan lah kok. Besok kita datang lagi, Bang. Besok kami akan datang brother-brother Untuk merayu lagi bapak ini. sampai bisa bersih, Sampai bisa bersih kami bikin brother-brother bapak ini supaya keluarganya mengenali. bapak ini Pak Zulkifli. Brother. Oke. Selamat. Assalamualaikum. Dia ini kan non muslim, jadi dia nggak bisa bilang assalamualaikum. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.